Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Gorontalo berduka. Inilah potret jatuhnya pesawat Sam Air milik PT Sam Air dengan nomor registrasi PKSMH DHC6 di Desa Imbodu Randangan Pohuwato Gorontalo, Ahad tanggal 20 Oktober tahun 2024. Terdapat 4 korban pada musibah tersebut, 3 kru dan 1 penumpang dan semuanya dinyatakan meninggal. Turut berduka cita semoga para korban ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surga tanpa hisab dan keluarga yang ditinggalkan selalu diberikan kesabaran dan keikhlasan. Amin ya Rabbal Alamin.